Haleluya! Hkye hkrang la Madu asak daju chyeju Madu Yesu Hkristu tu a mying ningsang grau htum a nga u ga law, ngu nna hkye hkrang la Madu a mying ningsang hpe shawng nnan shagrau sha-a nngai law. Ya dai ni ngwi pyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai amyu wunpawng sha ji nban yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na galoi mung n hkam la yu shi ai, ngwi pyaw kabu gara simsa ai mauhpa chyeju ningnan hte tutnawng e hkam la lu mu ga, ngu nna akyu hpyi myit dum ai. Dai ni ngai hte rau kalang mi bai Hkristan asak hkrung lam hta e jawm myit mang let, shading sharai la lu na lam, sharin la hpa Karai Kasang a mungga hpe e rau sha jawm n-gun la ga, ngu nna shawng nnan e ga saw mayu ai. Dai ni anhte rau sha jawm n-gun la lu na matu gaw, Samsun a lam kadun mi hpe anhte jawm n-gun la ga. Samsun ngu ai wa gaw, Karai Kasang a yaw shada ai lam hte maren, kaji ai ten kaw na shi hpe gara n daw ai sha, shi hpe mauhpa atsam, n-gun atsam, chyalai n-gun atsam hpe jaw let, Israela amyu sha ni hpe e dip sha nga ai Hpilisti hpyen masha ni kaw na shalawt lu na matu, shi hpe mauhpa n-gun atsam hpe jaw da let, Karai Kasang a yaw shada ai pandung hkaw nna shi hpe hkawm shangun ai rai timung, hpa mung n re ai Delila ngu ai Hpilisti hpyen maga de na numsha hpe sa ra let, hpa n re ai numsha kaw e shi a yaw shada ai lam pandung n du ai sha hkrat sum mat ra ai, ngu ai hpe e anhte sharin la mai nga ai. Rai yang gaw, Samsun a lam hpe yu ga nga yang, Tara agyi laika daw kaba 16 daw kaji 5 hte hti mayu ai. Dai hpang Samsun gaw Sorek kadit e nga ai Delila mying ai numsha langai mi hpe tsawra wu ai. Shaloi Hpilisti du ni gaw num dai hpang de sa nna, Samsun a n-gun kaba gaw hpa hta madung re ai kun? Shi hpe gyit nna dip lu hkra, kaning di yang dang na kun? Shi hpe ap bawk nna sagawn yu u. Anhte langai hte langai nang hpe gumhpraw 1100 jaw na ga ai, ngu nna tsun wu ai. Shawng daw e, Tara agyi laika daw kaba 15 kaji 16 kaw gaw, shi marai langai mi sha Hpilisti hpyen masha 1000 hpe lawze ai shakap hte sha shi dang kau lu ai, atsam manu mana mauhpa hpung shingkang, atsam Karai Kasang shi hpe jaw da ai hte maren, shi gaw marai langai hkrai sha masha 1000 hpe e shi kayat sat kau lu ai, atsam jaw lu ai, ngu hpe mu lu ai. Dai hpang Samsun hpe gade hkan timung, gade hkan gyit timung, n lu gyit ai. Dai majaw, hpang e gara hku chye a ta, ngu yang, Samsun gaw daw kaba 16 daw kaji 4 kaw du wa shaloi gaw, Delila numsha, Delila ngu ai numsha kaw e shi tsawra ai ngu hpe e, ndai Hpilisti hpyen masha ni chye shaloi, dai numsha hpe shi a n-gun madung gaw gara kaw rai ta? Gara kaw rai nga kun? Shi hpe ap bawk nna, shi hpe e sagawn yu u, nang hpe anhte gumhpraw jaw na ga ai, ngu nna tsun ai. Ding rai tsun ai kaw na, ndai Delila gaw Samsun hpe e shi hkyaw sai. E, Samsun e, Sunsun e, she nga na kun? Rai yang gaw, na a n-gun atsam madung gaw gara kaw rai ta? Ngai hpe tsun dan rit le, ngai hpe tsawra yin gaw tsun dan rit le, ngu nna tsun ai. Dai shaloi, nambat langai, ndai daw kaba 16, 7 kaw gaw kaning nga i nga, n hkraw shi ai sumri sanit hte ngai hpe gyit u, dai shaloi, nye a n-gun atsam yawm mat na, ngai hpe dang lu na re, ngu nna tsun ai. Dai hpang, dai sumri sanit hte shi yup nga shaloi, sa gyit la, gyit la Hpilisti hpyen masha ni hpe, "O, Hpilisti hpyen masha ni sa wa sai law, Samsun e," ngu nna marawn dat ai, tsun dat ai hte, kalang ta wora ni sa wa hte kalang ta sumri ni gang di kau rai nna, ndai Delila gaw kalang hte lang masum mali lang du hkra, shi hpe dai hku gunglau ai. Ning rai n mai shaloi, Delila gaw she hkrap hkra rai na she n tsun wa na i? Grai nga na, tsun wa shaloi, shi gaw Karai Kasang hte ga sadi tawn da ai, dai kara galu ai, kara n daw ai hpe shi sa tsun dan kau dat ai majaw, kaja wa shi hpe hpyen nga re chye, shi hpe kalang hte lang rai na htim wa nga ai, hpyen re chye nga ninglen, shi dai ni sa tsun kau dat ai ngu, hpyen ni a lata kaw shi hkrai shi ap kau ai hte bung nga ai, ngu hpe mu lu ai. Ning rai ap kau dat ai majaw, shi a Karai Kasang shi a ntsa yaw shada ai pandung n du shi ai sha, shi a prat gaw sum mat ai, ngu ai hpe e, anhte sharin la mai nga ai. Nambat langai anhte sharin la hpa gaw, Samsun ngu ai wa, shi hkrai marai langai mi sha Karai Kasang a chyalai n-gun atsam hte masha 2000 hpe kayat sat kau lu ai, ning re atsam rawng ai wa hpe jahten na nga yang e, hpa baw hku sa a ta ngu yang, tinang ra marit ai hku na, tinang tsawra ai hku na shang wa ai. Shang wa majaw, Hpilisti ai hpyen masha rai nga ai ndai Delila ngu ai numsha hku na hpyen shang wa let, shi a prat Karai Kasang a yaw shada pandung n du shi yang, shi a prat hpe hten za mat ai, ngu ai hpe e mu lu nga ai. Dai majaw, Karai Kasang mung anhte a asak hkrung lam hta e, ndai Samsun hpe lata la zawn nang ngai hpe mung, n-gun atsam, ahkying aten, hpaji ja gumhpraw, langai hte langai Karai Kasang a jaw da ai chyeju kumhpa ni n bung ai sha, yawng hkra hpe Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng lu na matu, shi a rawng hpe shapraw lu na matu, anhte hpe Karai Kasang a yaw shada ai pandung de du na matu, anhte hpe hkawm sa shangun taw nga ten hta, anhte a prat hpe, pandung hpe gang jahkring ai, gang jahkrat ai lam ni yawng gaw, anhte hpe jahten na hpyen gaw, anhte tsawra ai hku na sa wa ai, ngu hpe anhte sharin la mai nga ai. Nang tsa ra jang tsa hku, kani ra jang kani hku, salik ra jang salik hku, num ra jang num hku, la ra jang la hku nna, hpyen wa gaw sa wa ai. Gumhpraw ra jang gumhpraw hku nna, pyaw hpa lam ra jang pyaw hpa lam hku nna, ndai Satan wa gaw anhte prat hpe jahten nga ai, ngu ai hpe anhte sharin la mai nga ai. Gumhpraw ra jang gumhpraw hku nna sa nna, anhte a prat pandung hpe jahten kau ya nga ai, ngu ai hpe anhte sharin la mai nga re. Majaw, anhte a prat, anhte a yaw shada ai lam, pandung du na lam hte jahten sharun taw nga ai tinang a hpyen gaw hpa baw re ngu hpe tinang dum na na ahkyak ai. Online kaw ngai nye ahkying aten majoi mi akyu n rawng ai ma taw kun? Sumtsaw kaw nye ngai tsawra ai sumtsaw kaw ahkying ten ma taw kun? Pyaw hpa lam hta ahkying ten ma taw kun? Tsa ai majaw aten ma taw kun? Kani a majaw aten ma taw kun? Mungkan a tinang ra sharawng ai amyu myu, tinang gyit hkang ta amyu myu kaw e, kaja wa ndai hpyen kaw ngai hkrat sum taw kun? Kaja wa tinang a hpyen re, tinang a prat hpe jahten sharun maw mawn ai yaw shada pandung de n du shangun lu ai lam ni yawng gaw, tinang a hpyen re ngu hpe chye na let, anhte myit malai na grai ahkyak ai. Samsun zawn zawn rai na, tinang a hpyen re chye nga ninglen, tinang nan nan hpyen ni a lata kaw ap kau ai ni anhte n tai na grai ahkyak ai, ngu ai hpe anhte sharin la mai nga ai. Dai majaw anhte a asak hkrung lam hta e, tinang hpe jahten sharun ai, tinang a yaw shada pandung lam kaw gang jahkrat kau ya, ahkying aten shama kau ya ai lam ni gaw hpa baw rai ta, ngu nna, tinang nan nan, tinang a hpyen hpe ap kau let, tinang a pandung kaw n du ai sha, tinang a asak hkrung lam hkrat sum mat ai kaw n du u ga, ngu nna, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte, ndai ram mi hte e, sakse hkam n-gun jaw nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hte hkam la lu u ga.